Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi asra bi abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa. Assalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, imamil muttaqin, sayyidina wa maulana Muhammadin khatamil anbiya'i wal mursalin, wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Yang kami hormati Gurutta Pengurus Pusat Hawa As'adiyah, yang saya hormati para tokoh agama, tokoh pendidik, tokoh masyarakat, ibu-ibu anggota majelis taklim, seluruh undangan, teristimewa kepada panitia pelaksana yang saya hormati dan saya muliakan. Alhamdulillah, nasaba pammase marajana Puang Allah Ta'ala, tofa nengka maddeppu-deppungeng di tempat yang penuh dengan berkah ini, pada melo pakabarui farengarata ri seddi gau maraja, gau safe ade iya pura kajajiangnge ri ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, peristiwa Isra dan Mi'raj. Mudah-mudahan acara kita diberkahi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Selawat serta salam semoga senantiasa tercurah kepada manusia agung pilihan Tuhan, junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tomalebbikeng hadir, Isra dan Mi'raj itu dua kata. Yang pertama Isra, yang kedua Mi'raj. Iyaro yasengnge Isra, ifalalengpenni Nabitta dari Masjidil Haram di Mekah sampai ke Masjidil Aqsa di Palestina. Itu yang disebut Isra. Jadi, belana allalengenna Nabitta dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa. Iyaro riolo perjalananna tekanna unta yang dipakai Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa itu 2 bulan PP. Kemudian yang disebut Mi'raj, ipenre'i Nabitta lo yaseng. Dari Masjidil Aqsa, ipenre'i ki langi pitu susungnge. Langit pertama, langit kedua, langit ketiga, sampai langit ketujuh. Bahkan dia sampai ke Sidratil Muntaha. Itu ada ayatnya, "Walaqad ra'ahu nazlatan ukhra inda Sidratil Muntaha." Nabitta naitawi wujud aslinya malaikat Jibril. Malaikat Jibril itu dilihat dalam wujud aslinya ketika sudah sampai di Sidratil Muntaha. Kenapa disebut Sidratil Muntaha? Sidratil Muntaha, intaha itu batasan terakhir. Kenapa disebut batasan terakhir? De'na gaga yase'na iyaro, masih ada sebenarnya. Tapi kenapa disebut Sidratil Muntaha, batasan terakhir? Nasaba iyaro anu napancaji Puang Allah Ta'ala, kumiro naulle maggangka. Kumiro naulle maggangka. Makanya itu wettunna isibawa Nabitta ko malaikat Jibril, karena Isra Mi'raj itu didampingi oleh malaikat Jibril dan didampingi juga oleh malaikat Mikail. Dalam perjalanan Isra Mi'raj itu, narapina Sidratil Muntaha, makkeda malaikat Jibril ko Nabitta, "Muhammad, gangka kumani ya ulle sibawakko." Magai, yakko liwengngi onrongnge ancuru itu bukku. Nabitta yang naik ke atas sendiri. Tidak ada yang menemani. Magi na degaga sibuangi Nabitta? Tidak ada yang mampu memasuki tempat itu. Tidak ada yang mampu memasuki alam itu. Itu sudah bagian dari alam lahut, alam ketuhanan. Makkedai malaikat Jibril, "Yakko menre'ka, ancuru itu buku." Tidak mampu di situ. Ini luar biasanya Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Habib Umar Al-Hafiz mengatakan, iyaro alam natamaiye Nabitta, najokkaiye Nabitta, wettunna ipammeraje, de'gaga anu ipancaji yorona, de'to gaga anu ipancaji matu ri monrinna mampu sampai ke tempat itu. Satu-satunya itu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kenapa bisa seperti itu? Kenapa Nabitta bisa sampai di situ sementara tidak ada yang lain? Salah satu narampeang ri gurutta Habib Umar Al-Hafiz itu, salah satu penyebabnya Nabitta itu sudah disiapkan sebelum Isra Mi'raj, wekkeppa memenni ipue arona. Wekkeppa ipue arona. Pertama umur 2 tahun. 2 tahun umurna Nabitta ipue arona. Haddu syaitan, titik akko atinna tauwe weddingnge nola tama setangnge ditutup. Itu Nabitta. Jadi itu ditutup itu ketika umur 2 tahun. Kemudian yang kedua, pada saat umur balig, loi balig, ipue si arona memang. Tapi de'sa namarota atinna Nabitta nai ipue, ipaccingi. Sebenarnya anu mapaccing itambai apaccingenna, ditambah kekuatannya hatinya. Yang kedua, baligh itambai si memang. Ya, ditambah lagi. Yang ketiga, wettunna umur 40 tahun, ilantik mancaji rasul. Karena dia akan mengemban tugas berat. Ditambahi kekuatan si atinna. Apalagi tugasnya yang terberat itu Nabitta, dia mau menerima wahyu. Apa itu akorangnge sebenarna matana? "Lau anzalna hadzal Qur'ana ala jabal, la ra'aitahu khasyi'an mutasaddian min khasyatillah." Benne bulu'e tarimawi akorangnge, maka mo bulu'e wedding to ancuru. Itu akorangnge. Nampi tu wettunna menerima wahyu Nabitta, salah satu cara yang terberat dirasakan oleh Nabi itu ketika malaikat Jibril langsung memasukkan wahyu dalam hatinya Nabi. Ko ati bangsana atitta tidak bisa menerima itu. Nabitta langsung dimasukkan wahyu ke dalam hatinya. Yako ibacang itu masih agak ringan. Tapi langsung dimasukkan dalam hatinya, biasa naturungi pusat Nabitta, pappada tau mpawai anu matana ladang. Itu. Jadi sebelum ipatarima akorangnge, sudah siap hatinya, tiga kali ditambah kekuatannya. Makanya itu yang mau belajar Quran itu tapaccingi atitta. Itu anak-anakta mudah tahu Quran karena masih bersih hatinya. Iyaro e makkafala Quran, ya koloki makessing afalatta, hatinya yang perlu dibersihkan. Ya ko de namapaccing atinna tai mawar tarima Quran. Ita bawanni, yako ma-HP ta 3 jam tuli naita HP-na. Esa naseddingi. Ya, yako mitani statusna tauwe, mabbacani, mabbukka video dan sebagainya, ta 3 jam esa naseddingi. Sipattengnga benni alalena. Akko ki kamarae, sipattengnga benni alalena. De namarigaga. De to namaressa, tapi ko mangaji, tasitengnga leppa mi nabaca cakkaruddu'ni. Kenapa seperti itu? Karena Al-Quran itu memang berat. Yang merasakan ringan Al-Quran itu hanya orang yang bersih hatinya. Makanya makkedai Pangulutta Utsman bin Affan, andaikan pada mapaccing atimmu, pasti de mubosa baca Korangnge. Andaikan pada mapaccing atimmu, de mubosa baca Korangnge. Jadi ko engka tau tuli bosa baca Korang, tuli cakkaruddu ko nabaca Korangnge, berarti de namapaccing atinna. Itu tidak bersih hatinya. Jadi tes-tes ya aleta. Oleh suki matu, ya ko engka tau tuli malai pengantar tidur Akorangnge, berarti ada masalah dalam hatinya. Ye Utsman bin Affan selalu menghatamkan Al-Quran pada satu rakaat salat malamnya. Magai nallupai pajawe ko baca Quran. Nallupai baca, paja ko baca ya Quran. Makanya dia katakan, andaikan bersih hatimu, tidak akan pernah bosan membaca Al-Quran. Jadi to malebbiku ke hari Nabi paccing Nabitta tiga kali itu dibersihkan waktunna melo tarima wahyu. Yang keempat ipaccingi atinna Nabitta ketika melo ipenre mammeraja. Itambaisi kekuatanna karena iyaro meloe nonroi Nabitta tidak ada yang bisa mencapai itu. De'gaga anu ipancaji bisa sampai di situ, maka ditambah cas kekuatan atinna. Sudah empat kali. Aga hikmana wedding yala to malebbiku ke hadir? Hikmana pada yala idi pangaja. Ya, idi to mammeraja makkukkuewe, yalai pangaja makin matanre kualitas apaccingenna atitta, makin matanre to itu onrota ri sesena Puang Allah Ta'ala. Itu jadi iyaro parellu selalu ditingkatkan apaccingenna atie. Ibu-ibu iyaro parellu tu ditajagai apaccingenna atitta. Apa idi mitu missengi, tania tau missengi. Idi mi missengi makkeda malasa-lasa atikku ya mapeddi-peddi ati kaje. Apa tuli maja'u sedding ko mega wite botona te maloppo tuli makalalu sedding. Ai, mapeddi-peddi ati ki iyatu tau ura-urai wi aleta. Tania te murai ki idi murai wi aleta. Orang tidak bisa menilai. Wedding mua menilai tapi belum tentu tepat penilaiannya. Apa biasa tauwe majjama-jama tapi benne weddingngi nagareppu mi tauwe, nagareppu mi majjama-jama de limanna. Sikaddo-kaddo, tapi ero ati majaladda ilang. Yang tahu pribadi kita dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, kalau ki matanre onrota, ya, maki matanre kualitas apaccingenna atiewe, maki matanre to onrota ri sesena Puang Allah Ta'ala. Tapi ko tuli pina mega peddi atitta, ja atitta, yakinlah. Ai madodo ladde mi angketta ki Puang Allah Ta'ala. Kanre gurutta yaseng Syekh Amin Kurdi. Syekh Amin Kurdi An-Naqsabandi. Ini mursyidnya tarekat Naqsabandi. Ko biasa kogi, biasa wengkalinga naseng Kasabandia. Kasabandia. An-Naqsabandi itu. Nampa naseng ero naseng Kasabandia, de nanre tana tu loro mi kanukunna. Tapi mega wita ero naseng alena mattareka Naqsabandi nampa de nassempajang. Tidak begitu tarekatnya Naqsabandi. Kalau ki mite salah satu tarekat Naqsabandi, buka kitab Tanwirul Qulub. Syekh Amin Kurdi An-Naqsabandi itu salah satu mursyidnya tarekat Naqsabandi. Salah satu tulisannya Tanwirul Qulub, kitab Tanwirul Qulub. Ki biasa dia yang motor dibaca. Koki mahada biasa ya, kalau dari saya itu masih itu yang dipakai tasawufnya. Yang dipakai adalah kitab Tanwirul Qulub. Karena itu Amin Kurdi, bapaknya Amin Kurdi itu mursyidnya tarekat Qadiriyah yang didirikan oleh Syekh Abdul Qadir Al-Jailani. Ya. Iyaro Syekh Amin Kurdi aga napau dalam kitab Tanwirul Qulub itu, dia katakan seperti ini. "Man kana fi qalbihi ghillun au hasadun lil muslimin," salah satu tau de'na ibati-batiki Puang Allah Ta'ala, tau engkae tuli paddibolai ko atinna cepo-cepo, ja ati, peddi ati ko padanna rupa tau. Ya, jadi nanti dipaddibolai ro, iceko-ceko, ijareng ati, ipeddireng ati tauwe, tau de gaga, tau de ni bati-bati Puang Allah Ta'ala bangsana itu. Tau de ni bati-bati Puang Allah Ta'ala bangsana itu. Makanya saya ingatkan sekarang itu tahun-tahun politik, macawe matoddo tauwe. Aja na to sipeddi-peddireng ati. Kamar makkeda laing na duku yanu na to wedding seresi ati. Idi sipeddi-peddireng ati te matu menre makkatenningi jabatan. Aja na to sipeddireng ati, bisa berbeda. Bisa berbeda pendapat. Amo idi sekeluarga makkeda laing iya upoji, laing to iko mupoji, silakan. Tapi aja na to sibenci-benci, to sipeddireng ati. Apalagi kalau saling menjelek-jelekkan. Hati-hati juga pemakai, apa namanya, teknologi sekarang. Saya selalu mengatakan, yetu riolo, yemi naggosip tauwe, yemi napitna tauwe, yakko mabbicarai. Tapi makkukkue namo matinro te wedding to maggosip. Iya makkukkue namo matinro te wedding to mappitna. Pega bangsana iyaro, yakko engka video-video napauni, mappakku yanu, mappakku jana yanu, mappakku yanu. Tama ko HP ta, tappa takiri to. Takiri to. Yakko takirini natongengi lise'na iyaro videoe, berarti mappau pori monriki. Yakko de natongeng dekki iyaro takiringnge, berarti petennai tauwe. Namo matinroki, asal natimpa si tauwe, apa idi kiringi, maccarita monriki si. Nah, namo matinroki, yakko naita si tauwe, berarti mappetennaki. Hati-hati sekarang. Jangan pribadi ati tauwe. Aja tu sijajja, tuli siceko-cekoang, saling menjatuhkan. De gaga engketta ri sesena Puang Allah Ta'ala. De gaga engketta, tidak ada nilainya orang itu di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Paccingi atitta. Bahkan itu pasenna Nabitta ko Aisyah, kade Nabitta Aisyah, ko loko matinro, usahakanni maddampengeng maneng atasalang tauwe. Aja matinro membawa dendam, membawa kebencian. Jangan tidur. Karena ternyata itu mati, saya baca dalam kitab tafsir Ibnu Katsir, ternyata itu mati naseng Ibnu Katsir disamakan dengan tidur. Yaitu amatengengnge sibawa tinroe pada-pada. Cuma tidur itu mati kecil, kalau mati akbar kabir itu pada saat orang mati. Sebenarnya simulasinya mati adalah tidur. Makanya yakko engka tau tuli magguru memeng mapaccing atinna sebelum tidur, itu belajar mati. Iyami ko engka tau tuli matinro, tuli paddibola iyaro yasengnge peddi ati, seri ati, losi matinro tellengkana ero peddi atinna, losi matinro tellengkana peddi atinna, mammata to mappakkoe, ko loi mate matu, mate naccappuri toja. Apa iyaro pelajaranna tuli maja metto nappa matinro. Maka to malebbi ke hadir aja lalo na iyaro tu dipertahankan. Makkeda pura dewa dampengekko lino ahera, ahera pi to makkara-kara. Metta laddeki iyatu tuli maddibola peddi ati, ja atiewe, maka bersihkanlah hati kita. Itu hikmah yang pertama, kenapa Nabitta bisa mencapai tempat yang sangat tinggi. Salah satunya adalah karena Nabitta itu apaccingenna atinna sudah luar biasa. Empat kali dibelah dadanya Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Yang kedua yang ingin saya sampaikan untuk kita semua, malewe'ni engkalinga sejarahnya Isra Mi'raj. Maka di wettunna menre Nabitta ri pammeraje, Nabitta itu sempat bertemu dengan semua nabi-nabi. Bahkan Nabitta yang menjadi imam. naimangi semua nabi-nabi yang telah meninggal dunia. Bahkan di langit pertama dia bertemu Nabi Adam. Sampai ke langit ketujuh itu bertemu Nabi Adam, bertemu Nabi Isa, bertemu Nabi Yahya, bertemu dengan Nabi Idris, bertemu dengan Nabi Yusuf. Nabitta bertemu dengan Nabi Musa, Nabi Harun, Nabi Musa bertemu dengan Nabi Ibrahim. Itu semua orang yang sudah mati. Sudah mati. Akko mancaji pangaja ko idi totue, sebenarnya orang mati itu secara hakikat de' sa namati. Hanya intiqalul makan, hanya berpindah tempat. Berpindah tempat. Itu penelitian saya dalam tafsir Ibnu Katsir. Karena penelitian saya itu al-maut, kematian dalam tafsir Ibnu Katsir. Ibnu Katsir itu menyampaikan bahwa iyaro tau matewe diangkat ruhnya ke langit. Kalau orang beriman, dibukakan pintu langit. Tempatnya ruh-ruh itu, Ibnu Katsir mengatakan, ada ruhnya orang masuk ke dalam surga, bebas di dalam surga. Ada ruhnya orang di pintu-pintu surga, ada di taman di sekitar surga, dan ada di mala'il a'la ruhnya orang di atas sana, di Illiyin. Itu tempatnya orang-orang beriman yang terbuka pintu langit bagi dia. Tapi ada juga orang ditutupkan pintu langit, ruhnya dijatuhkan ke bawah, ditempatkan di Sijjin. Jadi ruhnya para nabi itu sudah bertemu dengan Nabi, beberapa lapis-lapis langit itu bertemu dengan Nabi. Jadi sebenarnya orang mati itu, to malebbi engkae hadir, de' sa namate, maka ditendengi. Hanya berpindah tempat, berpindah tempat. Cuma pintunya itu kalau ki siruntu, sebenarnya pintunya harus mati. Pintunya harus mati. Makanya ko Ibnu Katsir mengatakan orang tidur bisa saja bertemu dengan ruhnya orang yang mati. Kalau dalam mimpi, kenapa? Karena orang tidur dan orang mati semuanya digenggam nyawanya oleh Allah. Maka bisa bertemu di alam mimpi. Tapi kalau dia dalam alam hidup tidak bisa bertemu. Tidak bisa. Di alam mimpi dia bisa bertemu karena orang mati itu pintunya untuk bertemu adalah mati. Yale pangaja idi kue, berarti itu ko tomatoatta, keluargata yang mati masih hidup di sana. Makanya itu idi paddimunrinna de' namarigaga bantu-bantu itu tomateta. Nasaba ko lalenna akorang malebbi dia katakan seperti ini, bahwa sebenarnya innama tuwaffawna ujurakum yaumal qiyamah. Iyepa naisempurnaka pamale'na tauwe kaba pi lino. Pengadilanna Puang Allah Ta'ala iyepa nengka matu ko kama ni lino. Jadi tauwe makkukkue sementara menunggu dunia kiamat. Memang ki lalenna kuburue engka napaccallang, ada azab, ada nikmat, tapi kesempurnaan itu belum, karena belum diadili. Pada-pada laona yakko engka tau tu misalna itikkeng, nampi sel, de'pa nengka naiadili, de'pa nengka naiadili, nampi sel. Tapi biasa meni ko maccalla ko sel e. Yakko rissengi to maja, tappa ipajinne memenni. Nah, to ja iya tamahe. Begitu. Tapi belum diadili apakah dia masuk surga atau neraka. Makanya selama ini, yaitu to mate masih terbuka catatan amalnya. Masih bisa ditambah dan masih bisa dikurangi. Ko engka to mate masih bisa ditambahkan kebaikannya. Tadi kita mengatakan kirimkan suratul Fatihah. Tapi engka to makkukkue tauwe cia, cani kiringangi baca Quran to matena. Naseng de' nalettu. Ada sekarang itu tidak mau. De' gare nalettu ko ikiringi to matewe. Pura kaya aruntu. Yobbika maccarama taksia, Majjanci ka, ka matengnga-tengnga ka tu engka, pangaji memang ni jolo tauwe, lettu mana mattaksiah. Tapi sampai saya datang, engka bami anak dega mangaji, 15 anak dega mangaji. Maka mai de nangaji, naseng anu di nacciangi keluargana si anakna si ero to matewe. Anakna matero pole mobbi, tapi anakna yang lain macciangi. De nawedding naseng. De nawedding. Itu to mate de naseng nalettu. Aseng makkeda Nabitta tellu mani bawang lettu ko mate tauwe. Tellu mani de napettu. Nomor seddi de napettu naseng Nabitta sadaqatin jariyah. Yang kedua, ilmin yuntafa'u bihi, paddissengeng makkegunana. Kemudian yang ketiga, waladin shalihin yad'u lah, anak masaleh melo doangi. Pada kasi kalau yang ngaji ngaseng, de nalettu iya tu. Ikuttui mani tau tuwe naseng, paccani tu mangaji, maka nangaji kamu maka tu ko mate. Itu pendapatnya. Padahal dia tidak tahu yang dibatasi oleh Nabi itu amalakna mi to matewe. Makanya Nabitta, "Idza mata ibnu Adam inqata'a amaluhu." Hunya itu kembali kepada orang yang mati. Bettuanna ada ko mate tauwe, de'na tu nakkamala to matewe. Pajani amalakna to matewe. De'na nassempajang, de'na nappuasa, de'na nassekke, mappettuni amalakna to mate, kecuali tellu amalakna to matewe de napettu. Passidekka malari'na. Sama pendirinya ini. Mateni, tapi masih engka mopi yang nadirikangnge, diteruskan oleh anak-anaknya, maka mengalir pahalanya. Apa amalakna nengka iye? De'pa napettu. Yang kedua, de napettu, ilmin yuntafa'u bihi, paddissengeng makkegunana. Alena pagguru anakna, anakna si mappagguru, anak guruna si matu mappagguru, tidak pernah putus mengalir pahala-pahala itu. Amalakna to mati. Yang ketiga, amalakna to mate de napettu, waladin shalihin yad'u lah. Engka anakna masaleh. Apa itu anak-anakna, amalakna to matewe. De'gaga ero anakna, benne tania amalakna to matewe. Jadi itu anakna amal dari bapaknya. Maka ko makkamala ikiring toi appalang, melo dua ikiring toi wi. Iyamiro tallue de napettuki to matewe. Tapi ko tau tuae melo kiringengngi to matewe, dissa nabatasi Nabitta. Rekeningnya masih terbuka. Ko loko kiringengngi sampai itu. Tania tau tuae nacarita Nabitta, to matewe mi pettu amalakna. Manakka pettu amalakna to tuae? Yakko mangaji to tuewe, nappa nakiringeng appalanna untuk to mate, sampai kepada orang mati itu. Tapi mega makkukue cani mangajingeng. Cani mangajingeng. Saya sampaikan dulu begini. Ko makkedaki de nabalettu pale baca Korangnge, magi ko massempajang to mate ki na to baca Alhamdulillah. Tanyaga Korangnge ro Al-Fatihah. Ko massempajang to mate ki, baca matoki tu Fatihah. Tanyaga baca Korangnge ro. Makkeda dena tu nalettu parello duanna ko tania anakna, ko to laingnge dena nalettu. Mai pale na to melo dua ko to massempajang to mate, tania ba anakna sempajangngi. Coba kita pikir. Tania ba anakna sempajangngi melo dua, bahkan Nabi itu minta 40 orang. Doanya 40 orang itu diijabah oleh Allah. Iyaro wettuewe, Pak, de ulle mappangewangnge. Natanai kate makkeda, "Kuni carana, Ustaz, ka pakku bawanni?" Iyaro je to mate, maga pendapatna. Lettu ga baca Korang iyarega na de, menurut to matewe, keyakinanna to mate. Naseng ko to mate, Ustaz, lettu. Nasaba alena tuli mangaji to mate. Ka tabacangi. Yapo iyaro makkeda de nalettu, alena pa matu mate, aja lalo tabacangi Korang. Aja na tapassakangi pendapatta kita we, patanyapa idi mate. Iyaro mate mateppe lettu baca Korangnge, jadi tabacangengngi. Yapo idi apa idi de namateppeki lettu, makkeda lettu baca Korangnge, oki memenni wasiat makkeda ko mate ka aja lalo gaga bacangekka Korang. Bukan tu wasiat. Itu yang benar dari patut di mappangewang. Yang jelas orang mati itu masih hidup di sana, menunggu kiriman pole ki paddimonrinna. parellau doanna, baca Quranna, paddimunrinna. Makanya ini saya ingatkan kepada kita semua yang punya keluarga, takiringengngi tomatoatta, mangajiki taniakangngi appalanna untuk orang tua kita. Massidekkaki niatkan pahalanya. Itu akan sampai kepada orang yang meninggal. Dia masih hidup itu. Nabi bertemu dengan para orang-orang yang meninggal ketika di Isra Mi'rajkan. Karena Nabi sampai pada langit pertama, langit kedua. Itulah tempatnya orang-orang beriman, diangkat ke langit sampai ke sorga, naseng Nabi Gurutta Al-Imam Abul Fida Ismail Ibnu Katsir. Itu yang disampaikan Imam Ibnu Katsir. Jadi dia tidak mati. Kemudian to malebbikkeng hadir, Nabitta melewati semua itu sampai menerima perintah salat lima waktu. Saya itu selalu mengatakan begini, kalau lo simpulkan Isra Mi'raj, sebenarnya tiga inti besarnya. Pertama, Isra Mi'raj itu membuktikan, salah satu pembuktian araja kuasangenna Puang Allah Ta'ala. Nampi tu napammulai Puang Allah Ta'ala dengan kalimat, "Subhanalladzi asra bi abdi." Kata subhana yetu yepa naipuada yakko engka gau. Itu subhana kan maknanya de'gaga, mapaccing Puang Allah Ta'ala. Mapaccing Puang Allah Ta'ala pole ke atap, teppa ullengengnge, bettuanna de'gaga, de' naulle Puang Allah Ta'ala. Mapaccing Puang Allah Ta'ala pole kekurangangnge, de'ga kekuranganna Puang Allah Ta'ala. Mapaccing pole ki kelemahangnge, de'ga kelemahanna Puang Allah Ta'ala. Artinya Allah itu sempurna, de'gaga de' naulle, de' to gaga kelemahanna Puang Allah Ta'ala. Yakko ibaca subhanallah, yakinilah itu. Makanya itu Isra Mi'raj sebelum icaritangki apa luar biasa, napammulai Puang Allah Ta'ala subhana, supaya tappa yatekakeng menni ki atitta, de'gaga de' naulle Puang Allah Ta'ala. Mo maga yasenna de' nale akkaleng Isra Mi'raj e, tappai palesui, subhanallah, Puang Allah Ta'ala mapaccing, de'gaga kelemahanna, de' to gaga kekuranganna, de' to gaga de' naulle Puang Allah Ta'ala. Jadi paja dicaritai. Hanya takkar bicarana dua mpuleng nola tau maneng kalena de' nagenna siwenni. Ajana, ko Puang Allah Ta'ala pueloi. Iyanatu napake Abu Bakar. Wettunna sipangewa-pangewa tauwe, tappa icaritangi Abu Bakar makkeda, "Mateppe' koga?" Makkeda Abu Bakar, "Ko Muhammad carita aja makkeda gangka koro Sidratil Muntaha, mustawa, mo yasenna iyaro mateppe' toka." Karena subhanallah, de'gaga de' naulle Puang Allah Ta'ala. Jadi Isra Mi'raj itu sebenarnya, ya, membuka keyakinan kepada kita semua, kepada Nabi dan kepada kita orang beriman bahwa betul-betul Allah Maha Kuasa. Linuriyahu min ayatina. Melo Puang Allah Ta'ala mappitangi saisanna tanra-tanra araja kuasanna. Itu Isra Mi'raj. Yang kedua, melo nappita Puang Allah Ta'ala, nappita toi Puang Allah Ta'ala alebbirenna Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apa sebenarnya iyatu masalah siruntu'na Puang Allah Ta'ala, aja takkada iyemi napenre Nabitta, pakke Puang Allah Ta'ala ko langi'e. Engke koro yase. Aja tapakke onrongi Puang Allah Ta'ala. Iyako Nabi Musa lo sipabbicara Puang Allah Ta'ala di Bukit Tursina. Akkomi linoe we. Mokki lino jaji mato ipatarima sempajang. Mokki lino jaji mato ko siruntu Puang Allah Ta'ala dalam tanda kutip. Ajana tapikkiriki maga siruntukanna Nabitta sibawa Puang Allah Ta'ala. Puang Allah Ta'ala de' nale nawa-nawa, de' nagale akkaleng. Jaga tapikkiriki, kongka tapikkiriki salai. Yang jelas, amokki lino jaji mato. Yakko loi Puang Allah Ta'ala. Tapi magi naipenre iyaro, magi naipenre Nabitta di tempat yang paling tinggi. Itu salah satu pembuktian Nabitta sangat dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi tempatnya itu tempat mulia karena yang diundang itu manusia yang mulia, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi pembuktian alebbirenna Nabitta. Itu Isra Mi'raj. Buktina alebbirenna Nabitta, de'gaga makhlukna Puang Allah Ta'ala capai iyaro onrongnge, satu-satunya yang mencapai itu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nampi tu kongka faralutta ki Puang Allah Ta'ala, de' najaji ko de'gaga salawa'na. Ko melo duangi tekki Nabi Puang Allah Ta'ala, na de nasibawai salawa, tidak dibuka pintu langit. Doa kita tidak akan sampai kepada Allah. Kenapa? Tidak disertai dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sedangkan Nabi Adam, Nabi Adam 300 taunna toba, de natarima toba'na. Benne de napaui asenna Nabitta, bihaqqi Muhammadin. 300 ni taunna toba, na de nagaga balasan ditarima toba'na. Nabi Adam magi nengngerangi Nabitta. Manengka naisseng Nabi Adam Nabitta, apa wettunna bunga ipa napamella matanna ki suruga, cengai mite allirinna arase. Fara'aitu qawaima arsyin maktuban la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Wettunna cengaka ku allirinna arase, engka oki wita makkeda la ilaha illallah, de'gaga puang risompa ri lainna Puang Allah Ta'ala, Muhammad surona Puang Allah Ta'ala. Nabi Adam, napi ripancaji Nabi Adam. Berarti makkeda Nabi Adam engka tau maddiolongika. Karo asenna Muhammad surona Puang Allah Ta'ala. Jadi 300 i tau toba na de natarima toba'na. Nengngerangi ro kalimat pura nabaca. Aga napau? Bihaqqi Muhammadin. Demi haknya Muhammad itu, demi kemuliaannya Muhammad itu, ya Allah, saya mohon kepadamu tatarimai tobatku. Diterimalah tobatnya Nabi Adam, 10 ompo'na Muharram, wenninna Jumae, sesudah salat maghrib, dan dipertemukan dengan istrinya di Jabal Rahmah. Luar biasana Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Jadi Isra Mi'raj itu memperlihatkan betapa mulianya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, jadi ko Nabitta banyak bersalawat kepada Nabi, berdoa bawalah namanya Nabi Muhammad, insya Allah diijabah oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang ketiga, Isra Mi'raj itu loi mappitangi betapa luar biasanya salat lima waktu. Betapa luar biasanya salat lima waktu. Bayangkan nih, sempajangnge melo natarima Nabitta diundang ke tempat yang sangat tinggi, terlibat semua penduduk langit, terlibat semua rasul-rasul terdahulu, bahkan Allah sendiri ikut terlibat. Makanya makkeda Puang Allah Ta'ala, asra bi. Bi itu dalam bahasa Arab salah satu maknanya ilsaq. Ilsaq itu sireppei. Jadi asra bi, perjalanan ini yang memperjalankan Allah, dan Allah terlibat langsung dalam perjalanan itu. Mengundang Nabi Muhammad sampai ke tempat yang sangat mulia. Aga lo natarima? Sempajang lima wettue. Jadi aja tacapa-capa sempajang lima wettutta. Tennia gau biccu itu ku ri sesena Puang Allah Ta'ala. Tapi idi ko rupa tau yang agak biccu mi. Penting mi urusatta dibanding sempajangnge. Yakko ibu-ibu pura toni mabbedda, pura toni maddencong, makkenna toni bulu matanna, natappai suro massempajang. Naseng lebih penting beddae dibanding sempajang. Tolo mopa lesuki bottingnge. Padahal ko sempajang itu bukan urusan kecil ri sesena Puang Allah Ta'ala. Coba gare mite luar biasa sempajangnge. Makkeda Nabitta, "Rak'atani minal fajri khairum minad dunya wa ma fiha." Duanrakammi sempajang sunna yolona subue, masaro lebbi dibanding lino lolo lise sempajang sunna iye. Mo maga lebbina sempajang sunna e, de'to nengka nakalai parellue. Itu yang perlu kita pahami. Mo maga lebbina sempajang sunna e, de'to naliweng lebbina parelluewe. Jadi malebbi sempajang sunna duanraka yolona subuewe, de'pa nakalai sempajang loroewe. De'pa nakalai sempajang assara'e. Na duanrakami sempajang sunna malebbi dibanding lino lolo lise. Jaga pi tapasewangi sempajang lima wettutta nappa tuli loki tunda-tunda. Kan tarungi jolo, tarungi jolo. Magi na tolo capa-capai, tarungi jolo. Coba gare bene engka makkadaiki, asal jokka ko massempajang magatti walekko oto Fortuner. Na degaga bettaki, sisalai maneng itu jamae. Na yasenna iya rilolongeng sebenarna, tapi karena de'na rita, de'na paham, icapa-capa mi sempajangnge. Maka ini yang perlu kita sadari itu di Isra Mi'raj. Iyatu pakena Nabi Ibrahim. Kenapa Nabi Ibrahim dipilih sebagai Khalilullah? Imega gaganna mabbarakka, anak-anakna mattuju laleng. Itanai aga pakemu, makkeda Nabi Ibrahim, "Ikhtartu amrallah ala amri ghairi." Upaddioloi urusanna Puang Allah Ta'ala pole ko iya manenna urusanna. Ko engka urusanna Puang Allah Ta'ala, sileppo urusakku, ai, biccu maneng itu Puang Allah Ta'ala jolo. Na idi mato tuli makkeda, "Allahu Akbar." Degaga colokkoi Puang Allah Ta'ala. Tapi biasa urusatta, biasa mopi loppona urusatta dibanding urusanna Puang Allah Ta'ala. Jokka mangoto, alena mato palari otona, banni tauwe, tu maka taroni jolo. De to tu namariga desi to mabbere jama. Iya, alena mato palari oto. Nah, kita na to leppanna lebih penting jolo Puang Allah Ta'ala. Yakko nrapai tauwe, appeso di jolo rapai. Iya, ko rapai tauwe, alena appeso jokka massempajang mabbere jama. Apa loni kamu salah ini? Saya tinggalkan. Ini yang perlu kita coba dalam hidup kita. Salat itu sangat penting. Kalau kita padecengi Puang Allah Ta'ala atuo-tuongetta, padecengi sempajatta, padecengi sempajatta. Cuma mulai kasi makkeda, na mega matoje wita ustaz passempajang de to na madeceng. Mega mato nasa passempajang de to na makessing atuo-tuongenna. Coba lihat dalam ayat Al-Quran itu, "Man amila salihan min dzakarin aw unsa wa huwa mu'min, falanuhyiyannahu hayatan thayyibah." Yalengngi pakkalino madeceng Puang Allah Ta'ala. Hayatan thayyibah. Cuma nulle engka makkeda, magi pale nassempajang, makessini sempajanna wita, na de'ni padecengi atuo-tuongenna. Pertama jolo parellu paressa makessing to mamuga sempajanna. Itu makessing to mamuga sempajanna. Idi mi makkeda makessing. Tapi de' naressa kada madeceng tongeng sempajanna. Itu satu. Yang kedua, yakko madeceng tongi sempajanna takkeda de' toje wita na madeceng atuo-tuongenna, pada-pada muga ukuratta to madecengnge sibawa Puang Allah Ta'ala. Apa iyaro biasa idi tuli ukurang madecetta, waramparami tuli rita, mega gaganna, maloppo bolana, mega otona, maluak tanana, mite deceng. Jaji ko naite wassempajangnge, de' to jero nasogi, nasa de' to jero namadecengnge. Ternyata de' napada ukuratta Puang Allah Ta'ala yasengnge madeceng pakkalinona sibawa yasengnge idi madeceng pakkalinota. Silahkan buka tafsir Ibnu Katsir dan beberapa kitab tafsir termasuk Imam Al-Qurtubi. Hayatan thayyibah itu tellu cirina, Bapak Ibu. Iyaro yasengnge to yaleng pakkalino madeceng, tellu lise'na iyatu. Nomoro seddi, itimpakengngi laleng dalle halala. Itu yaleng pakkalino madeceng itu te, ko engka to dibukkareng laleng dalle halala. Jaji namo maga loppona bola batunna, mo maga soli'na otona, iyena de'na mapaccing polianna, tennia anu halala, tennia penghidupan yang baik asenna itu. Itu satu ukurannya. Yang kedua ukuranna hayatan thayyibah, naseng Imam Ibnu Katsir, tuli masagena peneddinna, mappasipuakki pappedalle'na Puang Allah Ta'ala. Iyanatu yale pakkalino madeceng, yakko tuli iyaro perasaanna, tuli masagena. Masagena. Akko engka to maloppo bolana, mega gaganna, tapi tuli macipi peneddinna. Tuli lo mofa, 1 miliar duina, 2 miliar nanawa-nawai. Maka de' nengka namasagena, tuli kurami. Asumba ko cedde, wah, iya, maressa makkukue. Nah, seddinna ro miliar duina, magi na de' nengka natuli maressa, nasaba 2 miliar tuli nanawa-nawai. Iyatu yaseng de' yale pakkalino madeceng. Iyaro yaseng yale pakkalino madeceng, yakko ilappani atinna, mappasipuakki werengnge Puang Allah Ta'ala. Hallala'ni apolengenna, nappasipuakki pabberena Puang Allah Ta'ala. Bayangkan ko 100 mi juta duita, na 50 mi juta tuli nawa-nawai, tenna tuli mamanyameng nyawaewe. Amo walokki mabbere-berangi jaji to. Makanya magi na masagena ladde saja. Nah. Siapa yang memberi itu? Allah. Allah yang memberikan kepuasan hati kepada orang itu. Itu yang diberi penghidupan yang baik. Yang ketiga, naseng anre gurutta Imam Ibnu Katsir, hayatan thayyibah itu dapat dilihat dari seseorang, icenniangngi atinna untuk makkamala, madeceng amala'na. Bara tamai suruga, karena kehidupan yang terbaik itu matu ko akhirat, ko tamani teki suruga. Itu yang diberi hayatan thayyibah, penghidupan yang baik. Lino akhirat itu asenna hayatan thayyibah. Apa manyameng-nyameng peneddinna ko lino, yang kedua matu ko mate sadia suruga, apa yalemennya cenningeng ati makkama ko lino. Itu tellu puranna. Yakko de gaga iya nalekki Puang Allah Ta'ala, berarti belum hayatan thayyibah. Carana ko loki naleng hayatan thayyibah, salah satu paggoncinna sempajatta tapadeceng. Napadecengekki atuo-tuongetta Puang Allah Ta'ala. Sempajatta tapadeceng. Jadi mulai hari ini, puraki mammeraja, iya natama wettue to massempajang, na pura itu gaga halangan yang betul-betul menghalangi. Ko bangi tai salai manenni, itu lebih penting Puang Allah Ta'ala. Ya, lebih penting Puang Allah Ta'ala. Baru ipadecengi sempajatta. Supaya weddingi madeceng sukku sempajatta, kalau bisa qabliyah ba'diyahnya ipaccueri. Magai nasaba yakko kurang-kurangi parellue weddingi yattempakeng qabliyah dan ba'diyahnya. Iya pale yakko madeceng ni unangi sempajang parelluta, qabliyah ba'diyahnya mengangkat derajat kita, paccueri qabliyah ba'diyah. Kalau bisa ditambah lagi, wa minal laili fatahajjad bihi nafilatan lak. Pole ri sesanna wennie tatambaini sempajang tahajud meskipun hanya dua rakaat. Nah, tatambai sempajang tahajud meskipun dua rakaat. Kalau bisa siangnya, paginya salat duha empat rakaat minimalnya. Bisa dua rakaat sebenarnya, tapi kalau bisa kita lakukan empat rakaat. Insya Allah napadecengekki atuo-tuongetta Puang Allah Ta'ala. Jadi mulailah memperbaiki salatnya to malebbikeng hadir. Aja tangga biccui sempajangnge, itu bukan persoalan kecil. Buktinya Nabitta sendiri diundang ke tempat yang sangat tinggi, melibatkan Puang Allah Ta'ala, malaikat, dan semua nabi-nabi terdahulu diundang na Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Pappakalebbi ko Nabitta sekaligus menunjukkan alebbirenna meloe natarima sempajang lima wettuewe. Salat lima waktu itu bukan persoalan kecil. Makanya Ibnu Qayyim mengatakan begini, iyatu dosana yakko isalaiwi sempajangnge lebbi maloppoi dibanding appangaddingengnge. Yakko isalaiwi sempajangnge lebbi maloppoi dosana dibanding mennaue, maddampoe, faunoewe. Itu ko isalai sempajang. Itu yang mengatakan itu Imam Ibnu Qayyim Al-Jauzi. Nah, ya, karena biasa te ko mappangaddi naseng to na jala da ampena. Yakko mennau naseng majala da ampena. Yakko faunoi maja ampena. Tapi ko de nassempajang biasa-biasa ni. Biasa-biasa mi, nanggap biasa mi ko de nassempajang. Maka jangan pernah tinggalkan salat kita. Biasa ni carita bagaimana Umar bin Khattab wettunna igajang, bettu yo imonri lo yolo. Bettu imonri lo yolo, wekka tellu igajang. Yakko menungi matteru bami messu wae. Yakko manrei matteru messu anrewe. Wettunna bunga talinga Umar bin Khattab, aga napau, "Qad qamatis shalah, purani ga massempajang tauwe?" Itu yang pertama dia ucapkan. Makkeda, "Te lokko maga Umar, naseng lokka massempajang. Battikka susui daraku, battikka lapo iyaro darewe, lokka massempajang." Mulai massempajangnge, kondisinya seperti itu. Mulai massempajangnge, makkeda Umar, "Assala engka mopi nyawae, engka mopi parengngerakku, wajika massempajang. La dina liman la salata lahu." De'sa gaga agama, de'to gaga salamakeng tau de'e nassempajang. Itu ucapannya Umar bin Khattab. Apalagi ko infus mi bawang. Nampa paja si massempajang. Mapeddi-peddi ulu, paja si massempajang. Selama engka mopa parengngeratta, engka mopi nyawata, wajib salat itu. Wajib salat. Tama mate pi nacappuri hijab. Seharusnya ko malasa ki ero pi najabbu aku massempajang, padecengi sempajatta. Aji ero ya majaga to malasa, tajaga-jagaiwi ero. Tamai wettu parengngerangi, ujenneki kiga. Yarega attayammenni, baru kita salat. Cuma perlu kita tahu itu, yakko bangsana misalna yang diinfus, tangannya yang diinfus, jangan langsung tayamum saja. Kan masih bisa berwudu sebenarnya. Maka berwudulah. Yero de nawedding nakenna wai sesa yero, baru bertayamum. Tayamum itu untuk yang tidak terkena air, yang masih bisa terkena air aja ini. Malomi cedde jarinna, nasalo mana mattayamum. Padahal masih bisa berwudu untuk anggota wudu yang lain, baru kita tayamum. Nah, seperti itu. Itu si tappa mattayamum bawang, de' napada ko de' metto nawedding nakenna wai, lasana de' metto nawedding nakenna wai, atau memang tidak ada air. Cuma terhalang air, silakan. Itu malebbikan ke hadir. Ini yang perlu jadi perhatian kita. Sepele apa yang nggak biccu mi sempajangnge sampai de' niala perhatian. De' niala perhatian. Ya, ko maresa-resa ni, mapeddi-peddi ni, masibu-sibu ni, nasaba de' bani jolo massempajang. Ya, pernah saya langsung mendengarkan orang, "Ma de' tassempajang loro, mangantara botting ki de' tassempajang loro." Makkumesa ya Ustaz, ko sibuk ka si de' si wassempajang. Itu ko sibuk ka si nasa de' si wassempajang. Jadi, aja ni cepat-cepat sempajangnge, karena tempatnya itu sangat tinggi di sisi Allah. Engka tau lo makkutana ko Nabitta, surona Puang Allah Ta'ala, aga ufegau yakko loka tama suruga? Ya, apa yang saya lakukan ko loka tama suruga? Makkeda Nabitta, "La tusyrik billah." Aja muappaduaki Puang Allah Ta'ala. Yang kedua, ati walidaika. Berbaktilah, taatlah kepada kedua orang tuamu. Yang ketiga, wala tatrukis salah. Aja musalaiwi sempajammu. Faman tarakas salata muta'ammidan bari'at minhu zimmah. Nigi-nigi tau salai sempajanna nattungka-tungka, tau yakki saliwengi ku Puang Allah Ta'ala itu. Jadi, ko engka tau salai seddi wettu sempajanna, nattungka salai sempajanna, de'to natakkalupa, de'to na karena matinro. Paduami tu, nawedding mua nasalaiki sempajang tapi sururi, takkalupaki tongeng-tongeng, yang kedua matinroki. Yakko lasai de' nawedding tu makkeda malasa ka na de' wassempajang, de'. Nigi-nigi salaiwi sempajanna muta'ammidan nattungka-tungka, tania karena matinroi, iyarega tongeng-tongengi takkalupa, bari'at minhum zimmah, tau yakki saliwengi ki Puang Allah Ta'ala. Allah berlepas diri kepada orang itu. Bayangkan seddi wettu nampa-nampa sani Puang Allah Ta'ala, kuto mate bagaimana? Labe sempajang loro, labe assarae, na disaliwengi ki Puang Allah Ta'ala. To malebbi ke hadir, barangkali ini yang saya sampaikan. Ya, sedikit yang saya sampaikan ini mudah-mudahan nampak barakah Puang Allah Ta'ala untuk kita sebagai hikmah Isra Mi'raj kita malam ini, terutama sempajatta tajagai sibawa madeceng. Napaccingenna atitta, assisala-salangetta itu bersihkan hati kita. Tapadecengi sempajatta, insya Allah ko madecengi sempajatta, Allah perbaiki kehidupan kita, kehidupan dunia kita, dan kehidupan akhirat kita. Itu pakkoncinna, miftahu kulli khair, sempajangnge. Saya kira itu yang saya sampaikan, melo addampekka, ya Allah, daripada di mana kepada orang tua kita, guru-guru kita yang sempat hadir, jaka menatap pasal kadakku atau kurang berkenan, de'gaga yakkattai, sangadinna deceng bawa simata. Kita berdoa bersama. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala